Кутманду geçinizler menen efirde Оштығының жаңалықтар маалымат программасы аны мен Зайыр Бүкчүмүналиев таныштырам. Kıskaça türmek menен tanışıp alыңızдар. Müslüman Azerbaycanımızda yeni bir ailenin temeli vurulur. Ve bu aile hayatının ilk anlarında Hüseyin Bey dünyalar kadar sevdiği hayat yoldaşı Aysun Hanım'ı Երկիրն այսօրի գլխավոր թողարկման ժամն է, ես եւ իմ գործընկերները ողջունում ենք ձեզ։ Օրվա նորություններին ծանոթանանք նախ համառոտ։ Сарыағаш ауданында 2000-нан аса адамға арнап ауызашар берілді. Аталған діни шара Сарыағаш медресе колледжінің асханасында ұйымдастырылып, алыс жақыннан қонақтарға қатысты. Бұл дәстүрге аудандағы Мәке Палау асханасы мұрындық болды. Нақтырақ алдағы бейнесюжетте. Երկիրն այսօրի գլխավոր թողարկման ժամն է, ես եւ իմ գործընկերները ողջունում ենք ձեզ։ Օրվա նորություններին ծանոթանանք նախ համառոտ։